Is, machos mo chóir tá an bord dúlra, agus fecim dahannaí áile anseo, glas, óráiste, buí, dearug, agus cin séisiir le na manan na dahannaí sin. Tá ceartad an fóver. Tá muide I lár an óver faoi lár. Cin bhí tain? Meán fóver I lár an óver. Is cin na míanaí eile atá sa bhóver. Lúnasa, meán fóver inis, agus deire fóver, ítach. Nis, cahamid súl chawl rud tá leacaí an mát. Tá sumid hálinn seo. Gus tá dris leacaín seo, agus dris tá na sméire dubha I fás. Ach, níl choile sméir do. Cit a gceist leis na ceanna dearaga? Cílín sé sin nach bhfuil siad abí fós. Ní féidir le na ceanna dearaga í. Camid fánach go méid siad do agus milliis. Tá delig na an dris chomá seach na méirichaí. Nis tá úlín seo agus tá na crínte I lúpa le húlaí faoi láthir an tám seo bliana. Tá búrcíní ein, agus is féidir álín íana le búrcíní. Tá go muid nónan seo an cuilean, agus feicean muid cuilean crochtas na tí faoi nolig. Agus tá cuir dhearag go bháin a fás an seo. Go muid an nónan seo, an dair nó an crán darach, agus tá na dilogaí ein, agus tá na dearcáin ein. Hís an seo tá cardá an dilogaí, agus cholichan al daharab, glas, daun, óráiste, buí, agus tegan na dahannaí sin orab sa bhóver. Agus feicean muid na dilogaí a gcumpú dá agus is titim go na crínte. Tá sampla go dilogaí éagsúla ein chomá le sicimir agus feá. Ach an tíireach bhálap sa dána ólam bunaithe na dilogaí sin, agus na dilogaí deasa data a bhín sein sa bhóver. I níir sib sin dána néanach lom. Tá go muid an núna seo agus breanóid ir. San tainna mit ar a dáin seo ná dilogaí deasa. Éiste sib lomsa agus túra sib cúnachom I mo dhé. Bhfuil si bré. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa I damsa an gríomh. Bhfuil si bré? Le chéile. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa I damsa an gríomh. Bhfuil tusa ná an damsa nó rince beidir? Fair play go muid raig sin dára versa? Is tá dára versa an chosú leis a géadcheán ach tá líne seo difriúil in ceann deire. Is séide in san ngí. Is séide. Bhfuil muid ré. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa is séide in san ngí. An bhá. Agus an versa deire. An chosú leis a géad dá versa, seachas an líne deire, an tála ina lí, mar go na dilogaí héis titim an nuas chun chrán. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa an tála ina lí. An job go deo. Má muid chríd na versaí leogan éonsaí? Ceacailiúr, so tá muid a damsa dosach, bhfuil muid ré. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa I damsa an gríomh. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa is séide in san ngí. Ceann seo. Dilogaí deasa, dilogaí deasa buí. Dilogaí deasa an tála ina lí. Mathú, bí cleacht an dáin sin sa mála. Ba bhrálinn sib a chluisteáil freisin I rán an ná tá chluisin sib in seo ar chúla cead ar scoil.